Ine ntaenda, ine ntaenda, o ine ntaenda kuntumikira Yawe. Safirika ndaenda, Mozambiki ndaenda, Malawi ndaenda kuntumikira Yawe. Chikwawa ndaenda, East Bank ndaenda, Naizina ndaenda kuntumikira Yawe. Joburg ndaenda, PE ndaenda, Sedgefield ndaenda kuntumikira. Wa ine, ine ndaenda, ine ndaenda, wa ine ndaenda kuntumikira Yawe. Mpumalanga ndaenda, Cape Town ndaenda, Joburg ndaenda kuntumikira Yawe. Durban ndaenda, Pretoria ndaenda, o ine ndaenda kuntumikira Yawe. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Ichale, mtumiki wanu believer, lero pa 14 October 2024, ulendo believer tinasowana kuchokera Lachitatu, tasowanatu pafupi masiku kandi 5, masiku atitangobwera kuchokera ku South Africa. Tinangopatsana moni, kenako nkukupemphani kuti loleni tikhale nka break pang'ono. Tinasowana and I believe kuti ndi Pastor Juma Juado tadalitsika, makamaka magulupu amene muli nawo. Haleluya, haleluya! Believer, tayenda, tamtumikira Mulungu, tiupembedza Mulungu amene nthawi zonse amalemekeza ana ake. Titonse mwana Mulungu. Dzulodzuloli timabwera kuchokera dera lija la East Bank, mudzi mwa mfumu Anyalugwe, boma lija la Chikwawa. Believer, Mulungu adzilemekeza. Kudali mwana wa munthu, pachichewa china mati china mtindi cha wanthu. Mulungu amasula ana ake, Mulungu achiritsa, eni Mulungu alimbikitsa mabanja dera limeneli. Tiupembedza Mulungu amene amachita zopsa kwambiri. Believer, Mulungu athu ni Mulungu wabwino, and ndinamonene Mulungu ameneyi tili ku South Africa. Tayendatu madera atokwana angati kodi? Madera 4. Tinayamba ndi ku George kapena ku Garden Route, ena amati chakunaizina uko, ehe, ku Sedgefield. Takhala kumeneko masiku angapo. Mulungu wadzilemekezanso kwambiri. Believer, tinopereka umboni umenewo. Mulungu adzilemekeza kwambiri kumeneko. Mulungu apereka mabanja kumeneko, anthu osabala Mulungu alankhula kumeneko. Tiupembedza Mulungu wopsa kwambiri amene amalemekeza nake. And titachoka kumeneko tinalowa muja Port Elizabeth. Kumenekonso Mulungu wadzilemekeza. Tinalinso ndi nthawi yabwino kwambiri, nthawi yabwino kwambiri. Believer, tinanyamuka mu nthawi imene kukuchitika dzingozingozi, maminibasi akungogwa, ndege zikungogwa. Masiku achadala amene aja mufuna munyamuke bwanja ta ndege yagwa, e ndege inagwera mmadzi, e galimoto ina iyo yagwa. Ila adali masiku angozingozi, koma Mulungu adatilimbitsabe mtima kuti ndili nanu limodzi, tiyeni. Tapambana, tagonjetsa. Titafika mzinda uja uchitachita, mzinda otchuka mmalonda, mzinda wa Johannesburg, Mulungu adzilemekezanso kwambiri, ma overnight, maukwati. Believer, titangomaliza zonse ndi tinadzapita ku Krugersdorp. Koma Satana nchitsiru. Ndikufuna ndikutsimikizeni, mwana Mulungu, kuti Jehova amalemekeza ana ake. Tiufika mKrugersdorp, umboni uwu sinafotokoze, ndifuna ndikufotokozeni chinthu chimwe chidziwe. Mulungu anatifulumizitsa kuti nawo msonkhano watha, pitani mnyumba mwa amwale mukapume kumeneko. Believer, kudali kumwamba. Tikongofika pa nyumba, tidali ndi mayi ku church. Abambo onse anali kutchalitchi kwina. Nde panali zochitika zakumtundu kuti apite ku tawuni ina amati Rustenburg. Nde mumtundu mwawo mwa abambo anati, "Teni tipite kumeneko." Nde mbambo uyuyu amanena kuti, "Ayi, pabwera abusa pano." Ndefa cha abale adakakamiza ti ife tikungofika pa nyumba pa, believer, Mulungu ngopya, tikungofika pa nyumba pawo, tinabwera pa galimoto, kungofika nawonso ali pa galimoto ina ndi achibale. "Bwanja?" Ti, "Abusa, tikubwera, tikubwera, ti pompano pompano tidzakuonani, tikubwera, tikubwera, tangobayibisana. Ife tili galimoto iyi, iwo ali galimoto iyi, tikubwera pompano, tiku 1 hour sinathe, tikhala titabwera." Padali mtunda ndithu tiyakaona abale ena. Believer, patangodusa vitika 1 hour and 30 minutes, foni inabwera nakuti anthu ajachita ngozi. Galimoto ina imabwera mbali ina ikuthamanga kwambiri, kuona ngati anthu onse adali oledzera, ndi angowombana, angowombana, Kuwombana ule and galimoto ina ya anthu oledzera, anthu adalimo 4, galimoto kunyenyeka, kumalizika, kutheratu pampo, anthu onse 4 kumwalira. Ndi foni ikubwera kunena kuti mgalimoto iyi mudali anthu 7, iyi ya m'bale wathu nangasiyana chasiti kuwadziwa, mudali anthu 7. Ndefoni kunena kuti mwa anthu 7 amene ali mgalimoto imeneyi, munthu amene ali 50-50 kuti akhoza omwalirapo mpano ndi mwini wake wa nyumba imene inu muli, moti sakulankhulayi, sitikudziwa zitithera bwanji. Galimoto athunso pang'ono yanyenyeka kutsogolo, koma yanzathu atheratu, onse amwalira, koma awa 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 ndiye kuti pano sali bwino, serious. Haleluya! Ndi Ayuda anapinda mawondo. Haleluya! Mayi wa nyumba yanabwera nkumati, "Abusa, mamuna anga sali bwino." Misozi ikugwa maso, misozi ikugwa maso. Mulungu adzilemekeze. Ndiye tinapemphera, idali cha ma around kantu 9. Ndiye tinapemphera, "Mulungu, zikomo." And ndinafuna ndikutsimikizireni, Mulungu anachivomereza kuti tifike nyumba imeneyi kuti moyo ubwerere. Believer, tinapemphera, kupemphera, kupemphera, kupemphera mpaka na past 12, kupemphera, kupemphera. "Ambuye, tikupemphera kuti inu amene mumabwezeresa moyo, bwezeresani, bwezeresani, bwezeresani." Chama past 12, ndekuti mpanda kucha umene woto kunja kwacha, pamene foni ikubwera kuti amwalayi pa WhatsApp. "Banja?" "Tindiri kuchipatala." Ndakazati, "Ngathe kulankhulana?" Ati, "Yes." Tayimba ko, adayimba ko, ndikulankhulana kwa 10 second, mawu aja kumva kuti munthu aubanika. Ndi tinapemphera, tinapemphera, kutacha tinanyamuka tonse kupita kuchipatalako, kantunda kakatali kupita kuchipatalako. Believer, Mulungu ngopya. Uwu ndi umboni uwu. Mwanthu 7 amene adali 50-50 kuti amwalire ni madala amenewa, koma titafika kuchipatalako, mwanthu 7 amene tidakhoza kulankhula naye nkucheza naye ndi uyuyu amene kana kuti ndi 50-50 kumwalirayi. Tinajambulitsa tili kuchipatalako. Adalankhula pa audio ku group ya intercession kuti, "Mulungu ndamuopa, Mulungu ngopya." Hale, ngozi idali yayikulu, and maumboni akamapereka mwini akana kuti ekha nadzona kuti achokamo. Mundimva, mwana Mulungu? Ngozi chakuchitika, munthu uja ekha nkudzonana kuti thupi yanga ndiyo kuona akupita, akupita, koma Mulungu adalemekeza, adalemekeza ana ake ali nyumba. Zikadamveka bwanji kuti abusa ali nyumba, mwini wa nyumba yamwalira kungozi? Zikadamveka bwanji? Mulungu adalemekeza nthawi imene. Believer, tamvera, ana Mulungu akakhala mnyumba mwako mchitetezo. Ndimafuna ndilangize wina: phunzira kuyitanitsa anthu a Mulungu mnyumba. Phunzira amamaga banja, phunzira uyitanitsa ana Mulungu mnyumba. Phunzira, amapereka chosowa. Kamfunseni Abrahamu. Phunzira kuyitanisa ngwazi za Yehova nyumba. Phunzira, mukamfunse mkazi wa ku Sunemu. Phunzira kuyitanisa tumiki nyumba. Phunzira, mukamfunse wina wake nthawi ya njala. Mzimayi adali ndi mwana wache, tufa tochepa kuti angotchala nkhuni aphike adye, kenako adzimwalira, koma atanjesa Eliya, ufa sunathe. Phunzira, moyo uwu unachoka. Madalawo akamanena kuti, "Abusa, thupi yanga ndimayiona kuti ndachoka umo, ineyo nduyoyo," ndiakuti amanena kuti, "Jehova, not now, not now, no." Akuti, "Ambuye, not now, osati pano, osati pano." Nkuti anthu mnyumba mwawo ali babababababababa, "Jehova, bwezeresani moyo." Ali 50-50. Inde, bababababababa, "Jehova, chitani chozizwa." Ndimafuna ndikuwuzeni chinthu ichichi. Pulogalamu yoti ife tipite ku nyumba kwawo inali yoti tipitako Lachiwiri, kudzabwererako Lachitatu, koma zimene zidasinthisa kuti tifikeko Sande, ine sindikudziwa, sindikudziwa kodi zidakhala bwanji. Timavuto tina tidachitika topangisa kuti moyo wa madalawa amwalewa ubwererenso. Haleluya! Titapita ku chipatala, believer, tinalankhulana nawo. Haleluya! Koma mwa anthu ena mmenemo, ndikunena pano, mpaka na panobe ena ali muululu. Mwa anthu 7 ena, ndikunena pano, ali muululu oti sangathe kuyenda galimoto, sangathe kuyendesa galimoto mpaka na panobe. Ndikunena pano, ena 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 olo ndege sangathe kukwera, akukanizidwa. Ena adavulala miyendo, ena avulala kwambiri mthupi mwawo. Koma madala awawa, chifukwa kuti nyumba mwawo mudali ngwazi za Mulungu, nyumba mwawo mudali ma intercessor, nyumba mwawo mudali adzitumiki, Mulungu waubwezeresa moyo. Amene adali 50-50 kumwalira, ameneyo ndi amene achira pano. Pakuchira mwatsanando chama 80%. Ngozi njayikulu, kumva bopoteka nthawi ina m'chest mu, nthawi ina kuti adzuke kuvutikira, koma tikuyamika Mbuye. Fa ngozi idali yayikulu, ponena manena kuti ameneyi ndiye kuti wapita basi, koma chifukwa choti nyumba mudali ana Mulungu, Mulungu adachilemekeza chimenechi. Ndifuna ndiphunzitse wina, ndilizekhalale kwa wina. Phunzira, ena nyumba mwanu olowa nthawi zonse mfiti, nthawi zonse olowa mnyumba mwanu anzanu akachasu, nthawi zonse olowa mnyumba mwanu ahule okhaokha. Chikakugwera adzakupembedzere ndani? Mnyumba mwanu mudalowa kale ana Mulungu, mudalowa kale adzitumiki. According ndi Baibulo, palibe mmene adaluza nyumba mwako kulowesamo mtumiki wa Mulungu. According ndi Baibulo, palibe mmene adaluza. Ichichi ndikuchilankhula kwa anthu apaulendo. Dziko lapansi sachimvesa ichi, amaona ngati kuluza. Dziko lapansi sachimvesa ichi, amaona ngati tsachabechabe. Koma anzanga paulendo, phunzirani kuyitanisa mithenga mnyumba mwanu, phunzirani kudyesa ma intercessor, phunzirani kusambisa atumiki a Jehova, phunzirani kupukuta mapazi ana Mulungu. Phunzirani, amabwezeretsa moyo, amabwezeretsa banja, amapereka chosowa. Yawe polemekeza Mulungu amadzilemekeza zimenezi. Tikunena pano, madalawa akuyendesa okha galimoto, galimoto timagalimoto a South Africa, sikhanga dza umalayi kuno dza Japan, Japan automatic, ndi amagiya, akuponya magiya. Munthu wa Mulungu, pa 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 pa, uyu akulowesa mtawuni mjumbe kuzungulira bwanja. Achita ngozi, adali ngozi pompano pompano, manda kuti ali 50-50. Waye ali ndi moyo. Mulungu adadzilemekeza chifukwa nyumba mudali ana ake. Haleluya, haleluya! Ndikufuna ndilimbikitse wina. Pemphero mchipolopolo, pemphero ndi chida, ndi pemphero basi, ndi pemphero basi, chifukwa amene tinkantchula dzina ndiye khayi nangasiyana ati ali 50-50. Ndipo dzina lake ife tinkadziwa yekha, ena sitinkatima kuti ndi enawo. Ambuye, tikupemphera mwana wanu uyu Mwale, mkomeni mtima, ndi enawo. Timanena choncho paja, ndi enawo. Taganizani, kupemphera kwa maola pa dzina limodzi, adzitumiki okwanira atatu ndi mayi mmene nkudzawuzanso ma intercessor, magulupu unakuti teni tipemphere, bambo achita ngozi mnyumba muno. Ana Mulungu anadzukanso nkupemphera. Pemphero nchoopsa, imabwezeresa moyo. Pemphero ndi chida mchipolopolo, pemphero. Haleluya! Wow! Lachitatu tinasiyana, tinangoyamba chapter 7 pamutu onena kuti mzimu wotolatola, kusolola, mzimu wosolola kwadzadza kudziko, mzimu umenewo. Chapter number 7 cha buku lija la Joshua mpamene tili. Koma pali nkhani. Chapter 7 chipali nkhani apapa, pali nkhani. Akani, teni tioneni, tichite chobwereza kuchimwa kwa Akani. Verse number 1: Koma ana a Israeli adalakwa ndi choperekedwacho, potero Akani mwana wa Karimu, mwana wa Zabidi, mwana wa Zera, wa fuko la Yuda, anatapa choperekedwacho, ndi mkwiyo wa Yehova udayakira ana a Israeli. Chopweteka chinthuchi, nchopweteka chinthuchi. Verse number 2: Ndipo Joshua anatuma amuna akuchokera ku Yeriko apite ku Ai, ndiwo pafupi pa Betiveni, kumawa kwa Beteli, nanena nawo: "Bwerani ndikukazonda dziko." Nakwera amunawo, nazonda Ai. Banabwera kwa Joshua, nati kwa iye: "Asakwere anthu onse, koma akwere amuna ngati 2,000 kapena 3,000 kukakantha Ai. Musalemetsa anthu onse kumeneko, pakuti akomweko tiowerengeka." Pemphere, lankhulaninso ni Mulungu, chenjezani Jehova, tilankhuleni mwapadera, and tidzamva m'dzina la Yesu, amen. Okondedwa omvera, kudziko kuno kamzimu kosololaka kachuluka, kamzimu kotolatola kachuluka. Anthu alibe mantha pa chinthu cha mwini, alibe mantha. Anthu akubelana, anthu akusolola. Wiki atati manena kuti kunyumba mwawina mwadzadza zinthu zakuba. Akafika ku chalichi, baba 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 riyamandorobo rikete rapopopopopo, koma nyumba mwake ma tissue onse akuba. Wina mandilankhula machitiro mbona busa, sinimadziwa kuti nkubayi, ndimatenga di shuga mnyumba mwa mzungu, Khofi kumangoponya. Ndikunena ndi wina, kusolola, kusolola, amangoyang'ana, kuyang'ana mbali, kuyang'ana mbali, kenako kuponya. Mzimu wakuba, mzimu wosolola, mzimu wosembesa zinthu. Ena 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 ngakhale madiresi a mzungu mwambera, mathalauzala ake mumansitira mwambera. Ena mwabasuri ya bwana wanu, yasowa, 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 mpaka napano mumayivalira kumbali. Mbava, wopemphera koma osolola, wopemphera koma otolatola, wopemphera koma mbava, wopemphera koma osembesa zinthu, wopemphera koma wotapa choperekedwacho. Dzimanyansa Mulungu, dzimamuyipira Mulungu. Tisamakhale wosolola, tisamakhale wakuba, tisamakhale mbava pamaso pa Mulungu. Ambuye atithandize kwambiri. Pauchitika dzaumbavambava, pauchitika dzosololasola. Nimafuna nnene m'maofesi, samalitsani, samalitsani chuma cha kampani, chuma cha bungwe lanu. Samalitsani, samalitsani. Inu aku accounts anzathu, chonde samalitsani ndalama. Mukuzidziwa ndinu kusololasola, kumangotumiza kumakaunti wasadziwika bwino. Samalitsani, kukuchitika umbava, kuchitika umbava. Haleluya! Ambiri, ambiri, ambiri ena pano alemera, mukafufutsa, kusolola. Muli bwanji anzathu andale? Kuchitika dzibwana kwambiri. Umangodabwa kuti kodi 4 years zomwezi zimene akhala pa udindo alemera chonchi bwanji? Umbava. Ngati Ambuye achita kukupatsani, Ambuye alemekezeke. Koma ndikunena pano, ambiri, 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 katangale, kusolola, kuba. Opita kutchalitchi pa ulendo, ndimvetsereni, dzimamunyansa, dzimamunyansa. Ukamakhala pa ofesi, chita chilungamo. Ukakhala pa ofesi, gwire ntchito mwa chilungamo, osati mwa chinyengo, osati mwakuba, osati mozembetsa. Ayi, ayi, umbava wakula. Muli bwanji anzathu apolisi? Tamagwirani ntchito modzipereka. Dzachinyengodzi mukapitiriza, ngati simulapa, akakutenthani, akakutenthani. Gwirani ntchito modzipereka, osafuna dzokomesera mulandu, ayi. Anzathu a traffic pa msewu, tamagwirani ntchito modzipereka, osati mwachinyengo, ayi. Mzimu wotolatola, mzimu wotolatola, dzina dzimudzitha kumvesa traffic. Nthawi inake ndinakhumudwa nawo, ndinakhumudwa nawo. Ife tikupita ku utumiki, mezi ingapo yadusayi, tikupita ku utumiki, tatenga masipika la madramu athu onse, anyamata oimba ali mmenemo, ine ndatsogana, tili kutsogolo, ulendo wa ku utumiki. Ndetapeza nawo pansewa kuti bwanja ta galimoto yanuyi imene njosenera kuti dzikwezanso anthu kumbuyo. Ndetamusa kuti ali kumbuyowa ndi anyamata praising team, mulibemo amatolo. Tupita ku utumiki, tukapemphera, tukalalikira, and timakuphatikizani kukupemphererani. Akuti no, simudusa pano, mukhala. Believer, adatikhazika. Anthu apita kutchalitchi adatikhazika. Tidavomereza, chabwino, ni malamulo a dziko, koma mutikomere mtima. Titani? Atikhalani apa. Koma chimene chidandikhudza kwambiri, believer, tamvera, tili pamwepo padabwera ena osewera mpira, chigalimoto chadzadzachi, takukhala ndi mbali mwa galimoto, ena kukwera pamwamba, chitruck kandi 3 tonne chachikulu kwambiri, akuimba kumeneko, he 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 he. Afika pamene pachadangu aweva anthu achakudusa u bwanja, takupita kumpira. Kodi opita kumpira ndi opita kutchalichi, amene akadakomeredwa mtima ndi ari? Believer, tili pomwepo, tili pomwepo, ena kubwera achipani, dzimagalimoto dzambiri, si imodzinso yani, sima akubwera akuimba nyimbo zawo, sendera, tiloweso boma, sendera, lelelelelelelele, sendera. Akubwera pamene paja, onse acha kumango ayang'ana au yadusa galimoto, mbandera zili pamenepo. Bwanji sikuti kukubweranso president wa chipani? Aa, adangobwera ndena tikuipatsa moto. Adusa pamenepo, adusa pamenepo, magalimoto onse abodeti wadzadza anthu atavala nsalu, makaka achipani. Kodi pa malamulo a dziko amanena kuti achipaniwa akamakwera bode si mulandu? Kodi pa malamulo a dziko amanena kuti akamakwera ampira bode nje kuti iwo sadalakwe? Kodi pa maliro a dziko amaoneka olakwa anthu amene akupita kutchalitchi kwakapemphera kwakha? Mudzakhazika pa msewu a traffic. Ndimati ndilisekhwerere inu apolisi apansewu. Chinyengo, chinzimu chosolola. Ngati mukhalabe choncho, tamvera, akakutenthani. Zinazi pazikhalapo munthu. Inde, malamulo ayikidwa. Bwanji maonetsa kukondera? Mwalola bwanji akumpira kudusa? Mwalola bwanji awachipani kudusa? Mwalola bwanji magalimoto ena kudusa? Bwanji mwayimisa yakutchalichi? Ngati kuli zinthu namamvera message apalingalire bwino. Anthu apita kapempherera dziko, kukalalikira kuti zimfiti zilape, kukatumikira kuti anthu akhale okhulupirika. Mudziwa chifukwa cha mzimu osolola, oladziluka sizikuyenda. Milatho imene ikadamangidwa molimba, milathoyo anthu akuba simenti, anthu akuba mabagasi pa mlatho. Ukadalowa matumba a simenti 500, koma mlatho amene udalowa matumba 100, matumba 400 adagulisa. Contractor kugulisa, anyamata omanga kugulisa, mabagasi bawo odakadalowa ambirimbiri, ena hafu adagulisa. Believer, pakuchitika chinzimu chotolatola. Zotsatira zache, kamlatho kakumangidwa koma kopanda simenti yokwana. Mvula ikagoma voti simenti bridge ja akokolola. Why? Miyala sidali yokwana, simenti padalowa kusolola. Zotsatira zake dzimabridge zikumangidwa koma zosalimba. Why? Chinzimu chotolatola. Zimandikhudza kuti amene amakagula simentiyo, mlatho kumangidwa ni mtsinje wakwawo, amaolokera pamene mabizinesi yawo, koma kudzala munipaseko 25 bags ya cement iti kumagula ndithu, kumavomereza kuti mulatho wathu mumange mwa fake, koma ndikuguleni matumba a cement 25. Kustola kuja thumba ya cement ikhoza mwina pa 25,000, koma awawa amzimu otora amayigulisa 10,000 thumba, 15,000 achosewa. Nditi matumba 100, mtengo wa 15 15, mukakagula ku stolo kundi 25, mukuseva 10,000. Ndi anthu amathamanga akagula simenti pamene ankamangira chani? Ankamangira msewu wawo. Zotsatira zake, iwo ajapita sikwawo, apita and mulatho amene udzakuzunzani mpaka na kalekale. Mabizinesi anu sayenda. Mvula ikagwa, tsidya ilo ndi tsidya ilo simudziyenderana and mudzivutika ndinuyo. Kodi mukudziwa chinzimu chotolatola anthu ambiri chapangisa kukhala kapolo? Haleluya! Mutakhala inu jaji, mungaiweruse bwanji nkhani imene ampira adusa? Akuti sivuta kupita kumpira, akasewera mpira, masewera olimbisa thupi. Hale, sikuti sanali ibodzi, ina ali ndi akusukulu basi. Nakasifa timanyamuka Friday paja, ndi mipiranso ya ana asukulu imakhala Friday, afa mauniform a asukulu banja ta basi ya ndima ndiphunzironso imene ilipo, imene ndiphunzironso mbuku mukuti aphunzirana masewera ampira ndi kuchinyidwa kwa Malawi kwa nkuti baya masukulu momwena mungachoke mpira. Koma funso nkumare, ndizona kukhazika ku challenge kuti khalani pano, simukudusayi. Haleluya! Jala mtengo wache kandi 10, ngati ngakweye ndi 20,000. Haleluya! Koma ndalama zinkatchajidwa ife onga ngati kapena tapha munthu. Haleluya! Amene ankachota, amene angakulijoni, amene adabwera otchuka kulijoni, komanso ataledza, zidandikhudza kwambiri. Ndikuti, "Ambuye mwakhululukire, Ambuye mwakhululukire, Ambuye mwakhululukire." Ah, tipereke ndalama iyo ayitsitsa mpano, mpereke 50. Kodi 50 ndi jiyala? Sindikuzidziwa bwinobwino, mundikhululukire anzanga amene mugwira ntchito department imeneyi. Koma tikamatenga mbangula muno jiyala, tikupita kwina kwache, tatenga tokha, amatilembera 10,000. Koma tsiku iyi idapambana, mafuna ndalama zambiri mbiri. Chimene ndidachiona ine, chinzimu chotolatola. Titonse mwana Mulungu, osachita mantha. Anthu tamanga matayi, tamanga majeketi, atitavala, tupita katumikira, koma kutikhazika banja titachita driver kuchita kuti achite paderadera. Mzimu Malawi ipita kuti? Mzimu oponda anthu a Mulungu ipita kuti? Kodi pemphero ache ikhale yotani kwa anthu oyipa pa msewu chonchi, onga ngati msewuwo upita unyumba kwawo? Pena zidafika pokhudza. Kodi awa athandiza boma, athandiza banja lache uyu? Ena ena kumangofumbatisa manja, akuthandiza boma, akuthandiza moyo wache uyu? Ndilize khwerere. Chinzimu cha Akani chadzadza maofesi. Chinzimu chimenechi chadzadza, chadzadza, chadzadza kogwira ntchito. Ena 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 musungana masiye, koma chinzimu chosolola mwana masiyeyo sakuthandizika. Amene mukuthandizika ndinuyo. Ndalama zonse zikabwera mungodya, mungotafuna, mwagula magalimoto, mwamanga maloji, ndalama za ana amasiye. And zotsatira zake, believer, tamvera, anthu akuvutika kwambiri. Why? Chinzimu chotolatola, chinzimu chosolola, chinzimu choyipa, chinzimu choyipa. Ndikunena ndi angati? Dzinthu zonse, foni yosolola, foni mungagule foni pamtengo wa 300 rand, Sikusolola kumeneko? Ambuye akulankhuleni kwambiri inu amene mumaba khofi mu office, mkaka, mkaka weni weni, mkaka mpaka na wina kulowa kuyang'ana mbali, kuyang'ana mlenga, ndibe chitini chonse chandigwira, masipuni mpaka na 13, 1 2 3, odza adzatu akuluakulu aja, ndikupungulira mkajumbo mkaka mmene mumanga ndi banja tananga akadalisike ana ndi amunanga. Mawu akabweranso msungu kumadabwa kuti mkaka ukuthamanga chonchi, tikumwa bwanji pano? Ziyenda bwanji pano? Pali wina wa mzimu Akani wotolatola, wina wosolola. Nsapato adasolola kwa bwana, dress adasolola kwa bwana, sheti adasolola kwa bwana, ndalama adaba, adabisa, adatapa pachoperekedwacho. Believer, mundilondole mmawa, tidzaona zotsatira zake zidatha bwanji Akana tachita nyasi zimenezi. Nimafuna ndilize khwerere: leka kuba, siya chinyengo, gwira ntchito modzipereka, siya chinzimu chotolatola. Mu dzina la Yesu, out pa iwe. Tipemphere. Atate, dziko langa likusweka anthu okhulupirika ndi anthu achilungamo, anthu amene manja awo ngolemekeza inu, osati osolola. Malawi ikusweka anthu okhulupirika. Akagwira ntchito kandi contract ya boma, anthu adzipereke pa contract imene ndi cholinga chakuti misewu imangidwe yolimba, milatho imangidwe yolimba, sukulu zimangidwe zolimba. Koma chifukwa cha mzimu chotolatola, masukulu angogwa ndi mphepo, simenti ikuchepa chifukwa choti mderalo muli mbava zimagula zinthu mochipa kwambiri. Zotsatira, zitukuko zake zimakhala za fake. Yawe, thandizani Malawi, muthandizenso uyu. Mdzina la Yesu era mtima tiyankhe kuti amen and amen.